Halo sahabat radar dunia. Di Indonesia, musim hanya dibagi menjadi dua musim saja, yaitu musim hujan dan musim kemarau karena terletak di daerah tropis. Ketika hujan datang, kalian pasti selalu mencium aroma khas yang hanya bisa kalian cium ketika hujan. Aroma khas dan menenangkan ini bukan aroma tanah loh guys. Aroma hujan yang sangat khas ini disebut sebagai petrichor. Lalu, dari mana datangnya aroma yang dihasilkan oleh hujan? Yuk, simak video ini baik-baik. Bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombol merah di bawah ya, dan aktifkan loncengnya, agar notifikasi video penting selanjutnya langsung masuk ke HP kalian. Dilansir dari Wikipedia, perlu diketahui loh guys, sebutan petrichor berasal dari bahasa Yunani yang pertama kali diperkenalkan oleh dua orang ilmuwan asal Australia pada tahun 1964. Penyebab utama datangnya aroma khas itu adalah bakteri Actinomycetes. Di dalam tanah terdapat suatu bakteri yang dikenal sebagai Actinomycetes. Aroma petrichor terjadi ketika bahan kimia dari bakteri dalam tanah tersebut terlepas. Karena bakteri jenis ini melepaskan spora ke tanah yang kering, dan ketika hujan, spora ini akan rusak dan molekulnya akan terlepas ke udara. Lepasnya spora ke udara inilah yang memberi aroma khas ketika hujan. Namun, ternyata sumber aroma tersebut tidak berasal dari situ saja guys. Faktanya, bakteri Actinomycetes juga akan mengeluarkan senyawa kimia lain yang bernama geosmin. Senyawa ini dikenal karena memiliki aroma bumi dan dihasilkan ketika bakteri tersebut sudah mati. Senyawa tersebut akan tersimpan dalam tanah dan hujan akan membawa senyawa ini ke udara hingga tercium oleh manusia. Selain kombinasi antara dua senyawa tersebut, masih ada pengaruh dari senyawa lain guys. Karena menurut Profesor Philip Stevenson, pemimpin penelitian di Kew Royal Botanic Garden, hujan dapat memunculkan aroma terpene. Profesor Philip Stevenson sempat memaparkan bahwa seringkali bahan kimia dari tumbuhan yang menimbulkan aroma diproduksi di rambut daun. Hujan yang turun kemudian melepaskan senyawa ini. Ibaratnya seperti ketika kita membelah tanaman kering menjadi dua. Wangi asli darinya pasti akan tercium lebih kuat. Tidak berhenti di situ saja guys. Senyawa lainnya juga dapat membuat aroma khas adalah ozon. Ketika terjadi badai petir, petir dapat memisahkan molekul oksigen dan nitrogen di atmosfer, dan mereka nantinya akan bergabung kembali menjadi oksida nitrat. Zat ini berinteraksi dengan bahan kimia lain di atmosfer untuk membentuk ozon yang memiliki bau tajam seperti klorin.